Arkadaşlar herkese merhaba. Müşterimize ait 14.4 volt şöyle 2 amperlik boş bataryanın pil değişimini yaptık. Lityum pile dönüşümü sağlandı. Eski pilleri şu şekildeydi. Bunlar çöp oldu. Yerine yeni piller koyuldu. Bir adet şöyle şurada şu an ben test yapıyorum. Bakın. Şarja taktım. Kırmızı yandı. Şöyle de soket yerine taktık. Bu şekilde müşterimiz kullanacak. Artık bu kadar daha kullanır. Güle güle kullansın. Sizlerin de böyle bataryaları varsa bu telefon numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.